Segun e site di futbòl Finanzas, Colombia ta den e promer dies selekshonnan mas kostoso ku ta bai mundial. Spaña number uno ku un balor di 763 miyon 624 mil 500 euro. Ta sigui Alemania 644 miyon 609 mil 150 euro. Argentina ta number 3 tambe ku basta plaka riba su hungadónan, 596 miyon 727 mil 830 euro. Ta sigui Brasil ku 580 miyon 500 mil 250 euro. Italia ta na di 5 puesto ku 500 miyon 983 mil 450 euro. Ta sigui Bélgika, Inglatera, Colombia na di 8 puesto ku 332 miyon 830 mil 210 euro. Esei ta e plaka ku hungadónan ta gana. I Hulanda na di 9 i Rusia na di 10 lugá den e paisnan mas karo ku ta bai mundial. ASU a sera su Olimpiada 2013 dunando rekonosementu na vários persona ku a traha i dediká hopi tempu na deporte. Dilanti di vários invitado, dirigentenan di ASU i nos minister di deporte, e siere di ASU Olimpiada a kuminsá ku demostrashon di esgrima. Kendo tambe a duna un bunita presentashon. Presidente di ASU a keda satisfecho ku Olimpiada 2013. Deporte ta formashon i tambe no lubidá manera ku Nakley bisa, deporte ta futuro di nos yunan den nan formashon komo bon siudadano, komo bon profeshonal. Asina ta, ban sigui dilanti ku e bon trabou i mi ta deseá su ekselensia hopi forsa pa e por kumpli ku su deseonan. Tin ku traha mas den union, segun nos minister di deporte. Mi ta kontentu di mira tòg ku deporte no a bai pèrdí, al kontrario e ta mas mihó organisá. Mi ta haña si ku falta mas koherensia, dus mi ta kere un di e tareanan pa mi, si mi por komprendé bon di e poko palabrashonnan ku mi ta tin te ainda, ta ku mester bin un tiki mas kooperashon, unda ku no solamente palabra bunita, pero tambe den echo. Pero esei ta parti di mi tareanan ku ta spera mi. I nan a puntra mi tambe pa pensa riba un idea pa un team building pa parlamento. Ma kabi wou un hopi bon oki. Mi ta kere kendo lo ta hopi bon pa invita nos parlamentarionan pa nan baha un tiki stress. Mi ta spera di di bèrdat bèrdat mi por ta mas aktivo, no solamente den anochinan asina, ta esaki tambe ta importante pa duna balornan na e personanan ku ta karga e deporte aki na Aruba, pero mi ta spera tras di tur e aktividat aki ku mi tambe por ta mas aktivo i duna mi aporte pa nos pais dushi Aruba bai dilanti. Esnan ku a keda honrá ta Bernadette Henriquez, Austin Thomas, Feliz Herman, Jenny Loefstok, Rosendo Bareño. A sigui ku bahamento di bandera di Aruba i di ASI i despues a entregá e bandera di Aruba na Minister di Deporte i di ASI na President di ASI. Asina a sera Olimpiada di ASI 2013.